Haimena ze hegî ma i, i Awang Riam ne namai ’ncheukeu zie 13 kum 2022 mâ mai hegî gu Zeme News mansa Zeme kune haimena hangge lia gai dai ra de lei. Marasam pau gai makbe suage haimena ze video like tew gai ra hangge kiam gai de lei. Manipur Churachandpur District ge Churachandpur District kau mina hangname je peluichi makme, heluichi makme, hênamkiangname ne kidnap tew ni de lei ze kacheu lei, nîm ni de lei ze kacheu lei. Zai marasam paume ne sa ze chi hênamkiangname bau zene chi mina hangname je nîm lu ze penui ki baume je ’mpat gai dai ra hangge rangkâng crore 2 kie de lei ze kacheu lei. Zai hênamkiangname bau zene nîm nibe ruage mina hangkatpeu zi za Kamwan Pau ze kacheu de lei. Zai pa ze the founder of Zomi Films Music Band benai MT Geltam Klo gu chief kau lei ze kacheu lei. Zai mina hangkatpeu zi za Gaukantam ze kacheu de lei. Zai pa bambe bam zai peram zi ze Kajang Churachandpur District ge bam kau lei ze kacheu lei. Zai aipaupeu mina hangna du tibe ze ’ndamai ’ncheukeu zie 11 kum 2022 kamai tingmuî gene hênamkia peluichi makme bau ne nîm de lei ze kacheu lei. Zai chi hênamkiangna peluichi makbe bau zene sam peichi gai ze aipaupeu mina hangna du ’mpat dai ra hangge crore 2 pei makna ’mpat mak ku lei ze penui ki baume je sam peichi gai lei ze kacheu lei. Zai Assam North East State ge mai zie 13 ne ’nchumai zie 14 kum 2022 dam mai riage tingrui ra hangge India Meteorological Department, IMD me ne peichi gai de lei. Zai Assam Dhubri, Baksa, Barpeta, Bongaigaon, Biswanath, Dhemaji, zai Charaideo, Dima Hasao, zai Cachar aibramme ge zie 13 gene 14 ’nchunai kum 2022 dam mai riage tingrui ’nchi sang ze rui gu lei ze kacheu lei. Zai tendo tat dai ze Bongaigaon, Kokrajhar, zai Chirang, Baksa aibramme ga zie 14 gene 15 sum mai riage tingrui ’nchi sang ze rui gu lei ze kacheu lei. Zai aipaube tingruibe gene gari ’mpui ramme hedui ne du block tew dau dui, zai airunne mak ze hemei ramme ne du ’mpuiki ramme ze tew ’nsia dau dui, zai ’mpuiki ze du hemei ne mei nam dau dui lei ze kacheu lei. Chipau ziegene IMD me ne sa ze hemai luke tingruibe ge Assam ge bam leine hela tatpam ra hangge zai miki ge runne bam ra, zai airunne mak ze miki peireige hemei bam zai ne du, zai hemei tai ramme ge anui wang henam ra lei ze penui ne rang gai lei. Zai Harangajao gene Silchar tatbe gari ’mpui ze hemai tingruibe gene ’mpuiki ze hemei ne mei nam ni de lei ze kacheu lei. Aize Dima Hasao District Haflong gene Harangajao zai Harangajao gene Silchar tatbe gari ’mpui lei. Tingrui ’nchi ’mpia ma leu se du tingrui ze tingrui ’ndo ta ze bam beibe ziegene hemei pe peireigene ngaikeu dai ze gari ’mpui ze hemei ne mei nam nibe ziegene gari gekie ze wang ze sau ai ze tat dau lak ze chuna ria lamui rei lei ze kacheu lei. Chipau ziegene anui Zeme leine chi ra hangge hemai luke hezie 13 gene 14 ria Dima Hasao District ge tingrui gu lei. Chipau ziegene Assam Dima Hasao District ge bamme leine chi ra hangge anui haimena tingruibe luke hemei tai ramme wang henam ra, zai ’mbei ’nruime ra, zai airunne mak ze ’nggeuki tat acheume ra hangge haimena ze ’nting ra hangge sam peichi gai kedai de lei. Zai Manipur ge drugs tew ze kameneume je timbe kiangna ne Manipur Jiribam District ge brown sugar zuabe kiangna mina hangchumme je nîm ni de lei ze kacheu lei. Zai aime bau je nîm ze Manipur Jiribam District National Highway Leingangpokpi kelo gene nîm lei ze kacheu lei. Zai penui dagene tew ze kameneube brown sugar drugs kacheube nîmpatbe ze KG 1 ria nîmpat lei ze kacheu lei. Zai hechaiki ge zua dizai na chize pemi ze pe gu rate ze 85 lakhs, lak riak teset mengeu ria gu lei ze kacheu lei. Zai penui dagene tew ze kameneube drugs brown sugar nîmpatbe benai drugs zuame mina hangchum ze Manipur Jiribam Police Station ge pei gai ne lei ze kacheu lei. Zai Nagaland Dimapur ge tat tibe hechai kak ge herarit chî makbe gene kebakpui misongga ze chai de lei ze kacheu lei. Zai Dimapur ge chi kebak gu farm teibe peu ne sa ze hechai kak kat lung gene pe gu kebak pa kangkube kebak ze pui 10 chai di de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene ngkau herarit ne chize kebak chai kau mei kacheube test tew ra hangge pe gu sample ze langto gai lu ze pe gu result chuna ria chî mak ze lamui rei lei ze sa lei. Zai aipaupeu ne sa ze Nagaland Dimapur ge tat tibe hechai kak ge pelane tew ze kebakpui haî kat ria pe bam kecham kechambe gene chai lei ze du sa lei. Chipau ziegene anui haimena nting ra hangge Nagaland ge Longleng, Mokokchung zai Phek District aigum ramme ge African Swine Fever kacheube kebak herarit ramme pechang de lei. Chipau ziegene anui haimena Nagaland Dimapur, Jalukie aigum ramme ge Zeme bam leine mâ nting ra hangge mai luke kebak zi ze lui tew mak leine i gu lei kacheube ze haimena ze rangchi gai kedai de lei. Zai Assam ge Assam gu live news channel kedibe ze hacker helui chî makme ramme hacker ne hack tew ni de lei ze kacheu lei. Zai penui ne chipaube channel ze hack tew lu ze Pakistan gu flag mi bang lu ze live telecast tew ze YouTube ge live tew lei ze kacheu lei. Zai marasam paume ne sa ze aize Pakistan gu hacking group ne hack tew ra hangge num gai lei ze kacheu lei. Chuna ting ge hackerme ramme kie kesang dibe ziegene anui Zeme YouTube teime leine haimena nting ze bam ra de lei. Aigene namai ncheukeu zie 13 kum 2022 hemamai hegî gu Zeme News ma nsa loi gai de lei. Nangnui ne pie gai zangking gai beibe ziegene haimena ze tuâ de lei.